Ихыркәшоуп аимадара «А-Мобаил» иаԥшьнагаз аскульптура «Аҟәа иреиӷьу аидеиа» азы апроект актәи аетап. Аимадара «А-Мобаил» електронтә почтахь иаашьҭын 40 инареиҳаны аусумҭақәа. Урҭ равторс ирымоуп ашкол хәыҷқәеи асахьаҭыхыҩцәеи, иара убас зықалақь бзиа избо ауааԥсыреи. Апроект алахәылаҩцәа дара русумҭақәа рҿы иаадырԥшит рҟазара, уи алагьы аконкурс аиҿкааҩцәа дыршанхеит. Ҳара ҳзыҳәан аҵак ду аман, абри аконкурс зхы алазырхәырц зҭахыз зегьы уи аҩыза алшара роуртә. Убри инамаданы аԥҟарақәа даара ирмариан. Ара иаҳзаарышьҭыз аусумҭақәа ҳрыхәаԥшуазар, уажә иаабоит, нас, занааҭла асахьаҭыхцәа, архитекторцәа иаарышьҭыз, убарҭ аусумҭақәа инарымаданы иҟоуп ашкол хәыҷқәа иҭырхызгьы, убри аҵак ду аман, ҳгәаанагарала, ус еиԥш иҟаз аҵакы наҳагӡеит. Иреиӷьу аскульптура алкааразы актәи аетап мҩаԥысуан мызкибжаки рыҩныҵҟа. Аконкурс аҽалархәра азин рыман 18 шықәса иреиҵам Аԥсны атәылауаа зегьы. Аԥҟара хадақәа ируакын апроект алахәылацәа иаарышьҭу аскульптура аескиз аҿы анбанқәа аԥсышәала ранҵара. Аха иаҳгозар аусумҭақәа зегьы иҟоуп аԥҟарақәа иахьрықәымныҟәоз, урҭ аусумҭақәа аконкурс аҩбатәи аетап ахь инашьҭхаӡом. Агәыӷра ҳамоуп, ауаажәлар акыр, нас, рыбжьы, рхы шаладырхәуа ари аконкурс аҩбатәи аетап, избанзар дара роуп изыӡбо абарҭ хусумҭак афинал ахь инеиуа. Аконкурс аҩбатәи аетап алагоит маи 18 рзы. Иара иазгәанаҭоит аинтернет аҿы иаарту абжьыҭара амҩаԥгара. Мчыбжьык рыҩныҵҟа аинтернет ахархәаҩцәа алшара роуеит еиҳа иргәаԥхаз апроект алхра, еиӷьхаз аусумҭақәа нашьҭхоит афинал ахь. Аҵыхәтәаны Аԥсны аҳәынҭқарра аминистрра реилазаараҿы еиҿкаау амонументалтә комиссиа иалнахуеит Аҟәа аскульптура ҿыц. Сариа Смырԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.